Merhaba dostlar, Orion Games kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Months of Mayhem güncellemesiyle birlikte oyuna eklenen 3 yeni canlıyı bulup evimize getireceğiz. Ve uzun zamandır popüler olan silahı yani mızrağı farklı canlılarda deneyip inceleyeceğiz. Kısaca full sürüme eklenen bütün özelliklere göz atacağız. Ve sonrasında süper verimli, harika çalışan bir gardiyan farmı yapacağız. Güzel ve eğlenceli bir bölüm sizleri bekliyor. Lafı daha fazla uzatmadan her zaman dediğimiz gibi hadi işe koyulalım. İlk olarak depolamaya gidip şu mızrağımızı bir yapalım dostlar. Buradan nasıl craft ettiğimizi de görmüş olalım. Diğer eşyalarda da olduğu gibi mızrakta da 6 farklı varyasyon var. Birisi ahşap mızrak, taş mızrak, bakır mızrak, demir, altın ve elmas olarak üretebiliyoruz. Aynı zamanda bunu da netherite'a çevirebiliyoruz. Biz şimdi 2 tane elmas yapalım. Daha sonra gidip bunların büyülerine falan bakacağız. Büyüleyeceğiz bunları ve birleştirip güzel bir netherite mızrak elde edeceğiz. Şimdi büyü masamıza geçelim. Orada büyülerimizi basmaya başlayalım. Oyunda biraz FPS sıkıntısı var bu arada. Güncellemeyle alakalı bu. Benimle alakalı değil, bilgisayarımla alakalı falan değil yani. Tamamen güncellemeyle alakalı ama düzeltirler diye umuyorum. Şimdi ben burada büyüleme işlerimi hallederken gelin size biraz da mızrak büyülerinden bahsedeyim. Mızrakla birlikte oyuna yeni bir büyü de eklendi. Büyümüzün adı saldırı. Saldırı büyüsünü kullandığımızda ileri doğru atılıyoruz. Mızraklarla ne kadar hızlı hareket edersek o kadar yüksek hasar verebiliyoruz. Bu büyü sayesinde de bir anda hızlandığımız için yüksek hasar verme şansımız var. Nasıl kullanıldığını da birazdan göstereceğim. Bu büyüyü kullandığımızda açlığımız da gidiyor. O yüzden yanımızda bol bol yemek taşımamız lazım. Onun dışında keskinlik büyüsü, çarp, eklem bacakların kıyameti, yağma, geri tepme, ateş boyutu, kırılmazlık ve onarım basabiliyoruz mızrağımıza. Bu büyüler eski büyüler. Bunları tek tek anlatmaya gerek yok. Herkes bilir zaten. Çarp ve eklem bacaklar hariç diğer bütün büyüleri mızrağımıza bastım. Şimdi saldırı büyüsünü nasıl kullandığını göstereyim. Açlık barına dikkat edin. Büyüyü her kullandığımızda 1-1,5 kadar açlık tüketiyor. Büyüyü kullanıp mızrağı da ileri doğru ittiğimizde çok güzel hasar verebiliyoruz. Şimdi büyü masasından çıkmayan büyüleri tamamlamak için kütüphaneye geçelim. Evet, büyülerimizi bu şekilde tamamladık. Masadan çıkmayanları da geldim buradan köylülerle ticaret yaparak aldım. Şimdi gidelim elmas mızrağımızı netherite'a çevirelim hemen. Bir tane külçe aldım. Ve netherite mızrağımıza da kavuşmuş olduk. Bayağı güzel duruyor. Parıltısını, renklerini falan güzel yapmışlar. Tamamdır. Mızrağımızı tamamladığımıza göre şimdi bize bir tane at lazım. Ama etrafta hiç at görünmüyor. Gidelim kendimize hızlı bir at bulalım. Şurada bir Arap atı var. Hızlı bu at he. Bu at hızlı. Oha, tekte mi bulduk lan? Eğerimizi kuşandık. Bu at gerçekten iyi. Şu cana bak. Hem hızı iyi hem canı iyi. Güzel güzel. Tek seferde bulduğumuza sevindim. Tabi zırhımızı giymeden olmaz. Zırhsız savaş atı olmaz yani. Güzel. Seni de deneyelim. Bu daha mı hızlı lan? Canı düşük ama bu kesinlikle daha hızlı. Bir dakika dur. Ölme lan. Öldü. Oha. 10 kalpli ata tek attık ha. Bir de atlara yeni güncellemeli yüzme özelliği gelmişti. Bakalım yüzebiliyor muyuz? Evet. Nihayet. Saçma işten de kurtulduk. Attan in. Tasma tak. Karşıya geçir. Bilmem ne. Bir daha uğraş. Güzel. Nihayet bunu getirdiler. Biçiyoruz ortalığı. Bu arada kullanımı zevkli silah ha. Benim hoşuma gitti. Biraz bekleyelim, gece olsun. Silahımızı mobların üstünde de test edelim. Böyle koyun, inek, domuz falan kesmek kolay. Bir de moblarda test edelim. Evet, gece oldu ve moblarımız doğdu. Bir iksir içip öyle devam edeceğim. İlk avımız iskelet oldu. Iska geçtik. Kullanmaya biraz alışmak lazım. Mızrağı böyle ileri tuttuğumuz sürece önümüze çıkan bütün moblara vurabiliyoruz. Biraz zombi biriktirelim. Bakalım seri ölüm yapabileceğiz mi? Bu kadar zombi yeter herhalde. 2 taneyi alabildik sadece. Oğlum bu direkt yok ediyor lan. Combo yaptık. İkişer üçer hiç fark etmiyor. Dağıtıp geçiyor valla. Şuraya bak. Çok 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 iyi. Bir de saldırı büyüsüyle kullanalım. Bakalım böyle nasıl. Sol kliğe basıp normal saldırı yaparken aynı anda sağ kliğe basarsanız yine anlık hızlanma olduğu için daha yüksek damaj verebiliyoruz. Canı daha yüksek olan moblarda nasıl etki edeceğini merak ediyorum. O yüzden hemen bir golem üzerinde test edelim. Buraya bir golem çağırıyorum hemen. Sabit durması için de bir çit içine aldım. İlk vuruşu yapalım. Fena çarptık. Yalnız o da çok sağlam hasar yedi. Biraz daha hızlı gelmeye çalışacağım. Yok ettik. Bir golem daha çağırıp deneyeceğim bunu tekrar. Yenisini buraya ayarladım. Şimdi tek atışta yenmeye çalışalım. Bakalım başarabileceğiz mi?
Şimdi yine canının yarısı falan gitti. Şuna bak. Sadece bir vuruşluk canı kaldı herhalde. Onu da normal saldırıyla denesek. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Sevdim. Şimdi buraya bir tane daha golem spamlayacağım. Hazır yağmur yağıyorken girdap büyüsü deneyelim. Trident'le birlikte birleştirdiğimizde mızrak daha güçlü oluyor. Bir de onu deneyelim. Bakalım o şekilde tek atabiliyor muyuz? Bekle, hemen geliyorum. Girdapla çok fazla hızlanacağımız için buradaki çitleri kaldırıyorum. Bunu iple bağlayacağız direkt. Böyle bir sistem yaptım. Bu şekilde vurmak daha kolay olacaktır. Şimdi bir deneyelim bakalım. Olmadı. Çarptık. Geçerken bu sefer vurdum galiba. Neredeyse tek atıyorduk, bakın. Sadece bir vuruşluk canı kaldı. Oho, işte bu. Bu iki silahı birleştirince gerçekten en güçlü moblara bile tek atabiliyoruz herhalde. Bunu bir de Warden'ın üstünde deneyelim. Ama Warden'ın üstünde bu dünyada denemeyeceğim. Hardcore serimizi kaybetmek istemiyorum tabii ki. Hemen proje dünyama geçelim. Proje dünyama geçtim. Warden'ı da bu şekilde hapsettim. Şimdi burada Warden'a tek atmayı deneyeceğiz. Bir tane çizdik galiba ama tek atamadık. Yok, Warden hala çok güçlü. Bir kere daha deniyorum. İçinden geçtik ama yine bir şey olmadı. Bu da 3. vuruşumuz. Bakalım bu sefer halledebilecek miyiz? Hadi ama 3.'ye de ölmedi lan. Bu yaratıcı modda bile ölmüyorsa hardcore'da denemek saçmalık olur. Çünkü hardcore'da canları daha yüksek. Demek ki elimizde mızrak ve trident var diye Warden'a saldırmamak lazım. Dikkatli olmaya devam. Şimdi hardcore dünyamıza geri dönelim. Bu niye ölmüyor oğlum ya? Ben mi yapamıyorum acaba? 4. vuruşu da yapayım da. Ölmüyor lan bu. Şimdi oyuna yeni eklenen moblardan birini görmeye gidiyoruz. Çöl biyomuna gitmemiz lazım. Süvari olduğumuz için atımızla gezeceğiz. Atı gönderdik, biz de geçelim. Ne oluyor lan? Bu Creeper buraya nasıl geçti oğlum ya? At gitti yalnız. Aha, orada yanıyor. Oğlum ölecek. Salak at. Salak at. Yandı herif ya. Neyse, demek ki atımız olmadan devam edeceğiz. Yeni moblarımızı görmek için serinin başladığı çöle geldim. Deve kabukları geceleyin ortaya çıkıyormuş. Üzerinde de zayıflık iksiri atan iskelet ve mızrak tutan bir zombi taşıyormuş. Bakalım bulabilirsek kendisiyle bir karşılaşma yapmak istiyorum. Fıtı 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 fıtı. Aha. İlk defa gördük. Harika. Ne oldu? Uçup uzaklaştım diye silindi galiba. Bu köyden kendimize bir deve alalım. Lan bu bebek miymiş? Bize deve lazım. Böyle yerden kapışamayız. Aha, burada var. Bu da çok yavaş be. Neyse, aramaya başlayalım bakalım. Aha, bir dakika Creeper, bir dur ya. Nereye kayboldu? Bu niye hemen siliniyor ya? 3.'yü de buldum, bu sefer çok dikkatli olacağım. Bakın, elinde bir mızrak var. Büyülü mü lan o? Büyülü mızrak var. Arkasında da bir tane kuru iskelet taşıyor. Şöyle bir yaklaşalım ona. Aynen, bizi fark etti bakın. Mızrağını doğrulttu, direkt geldi. Vurduğu gibi bizi düşürdü. Mızrakların bu özelliği var. Binicileri düşürebiliyor. İn lan. Ah be. Ateş boyutu basmasaydık iyi olacakmış. Ateş boyutu bastığımız için deveyi de öldürdük. 3.'yü de buldum, bu sefer çok dikkatli olacağım. Bir tane daha bulursak üstündekileri indirdiğimizde zombi deve saldırgan moddan çıkıyor. Evcilleştirebiliyoruz. Bir tane evcilleştirmek istiyorum. Bakalım, biraz daha arayayım. Gündüz olmadan bulursak iyi olur. Fıtı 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 fıtı. Aha, buldum bir tane daha. Bu sefer mızrakla dalmayacağım. Yine deveyi yakmayalım. Üstündekileri okla öldüreyim. Bir de şu bebek zombiden bir kurtulayım önce de. Allah, nereye düştüm lan? Aa, bunun üstündekiler ne oldu? Evet. Bakın, üstünde yaratık olmadığı için artık bunu da sürebiliyoruz. Şuradan eğerimi alacağım. Otur burada bekle, aferin. Çok iyi. Tamam. Bu daha mı uzağa zıplıyor acaba? Sanki daha uzağa zıplıyor gibi geldi bana. Güzel. Bunun sıçraması falan bayağı iyi. Artık gündüz olabilir. Sıkıntı yok. Bu deve kabukları güneşten hasar almıyor. Yani deve kabuğu diye de çevirim olur ya. Zombi deve diyelim biz bunlara. Zombi develer güneşten hasar almıyor. Yanmıyorlar yani. Şimdi ben geldiğimiz yerden portala dönüyorum. Bunu evimizin oraya götürmeyi deneyeceğim. Nether'a geçtik ama develer bir bloktan geçemediği için şu yan duvarları bir blok daha genişletiyorum. Deve. Nereye gittin be deve? Ateş başında keyif yapıyor herif. Bak bakayım, geçebiliyoruz mu? Geçiyoruz. Tamam, süper. Buna kayış bağlayayım, sağa sola gezip durmasın. Base'imize çıkan portala kadar bu tüneli komple böyle bir sıra daha genişleteceğim mecburen. Bu işi halledelim, geliyorum. Sandığımdan çok daha uzun sürdü burayı kazmak. Gel artık bakalım, hadi.
Tamam, deveyi gönderdik, biz geçiyoruz. Neredesin? Buradasın. Gel. Burayı mecbur açacağım. Çünkü bu oralardan da geçemeyecek. Bu duvarları falan yıkmam gerekecek. Tavanları. Buradan daha kolay olur. Gel bakalım. Çiftliğimizin oraya getirdim bunu. Şimdilik şuraya bağlıyorum seni. Şimdi buna bir tane isim verelim. Kaybolmasın. Deve kabuğunu hiç beğenmediğim için zombi deve diye isim veriyorum buna. Tamamdır. Oyuna eklenen ilk mobumuzu aldık, getirdik. Şimdi diğer bir mobumuzu bulmaya çalışacağız. Minecraft'ta aslında ekleneli çok uzun zaman oldu. Ama sadece yaratıcı modda elde edebiliyorduk. Artık oyunun full sürümünde de bulabiliyoruz. Şimdi Savana biyomuna gidip gece olmasını bekleyeceğim. Çoğunlukla Savana biyomlarında ortaya çıkıyorlar. Biraz nadir olarak çıkıyorlar. Umarım denk getirir de hep beraber inceleyebiliriz. Savana'ya geldim. Son yaptığımız shulker farmımız da burada. Gayet güzel çalışıyor dostlar. Bir sıkıntı yok onda da. Gelmişken onu da söyleyeyim. Şimdi buralarda biraz takılacağım. Gece olduğunda tekrar görüşürüz dostlar. Evet, gece olmasını beklerken kendime bir tane de at ayarladım. Böyle çok hızlı sayılmaz. Hatta yavaş bile sayılır ama birkaç tane denedim. En hızlısı buydu. O yüzden bunu aldım. Şimdi bekleyelim bakalım yeni mobu görebilecek miyiz? Fıtı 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 fıtı. Burada birkaç tane daha at var. Daha hızlısını bulabilir miyiz acaba? Evet. Bu hızlı bir at. Ve inatçı. Sen bayağı hızlısın hem de. Süper. Az önce diğer atla tek atamıyorduk zombilere falan. Şimdi bakalım. Durabilirsem atacağım. Seri halinde tek atabiliyoruz. Tamam. Bu at gayet güzel. Beyaz atlı prens olduk. Hadi bakalım. Farka baksanıza, en az 3 kat hız farkı var. Süper, bu atı beğendim. Ay batmaya doğru geçti. Herhalde bulamayacağız. Zaten bir şeyi ilk seferde bulsak aha bulduk. İşte burada. Takıldın mı orada? Ne yaptın lan? Elinde mızrağı. Buna mızrakla vurursak yine yanma etkisi alacak ve zombi atı kaybedebiliriz. Dikkatlice şu üstündeki zombiyi öldürmeye çalışacağım. Geliyor. Oo. Hızlı. O da hızlı. Aynen. Hayır lan. İskelete bak, atı öldürecek. Ya ata geldi. Senin de mızrağını da var ya. Ulan gün doğumuna bir dakika kala bulduk ama sahip çıkamadık. Bir sonraki gece şansımızı yine deneyeceğiz tabi. Pes etmek yok. Bekleyelim, yine gece olsun, tekrar döneriz. Hatta ben ateş boyutu olmayan bir mızrak yapayım. Çünkü böyle mob almak istediğimizde bu bize hep sıkıntı çıkartacak belli ki. O yüzden ateş boyutu olmasa da olur. Çok önemli bir büyü değil. Gidip hızlıca bunun büyülerini sökeceğim ve daha işimize yarayacak büyülerle tekrar büyüleyeceğim. Gerçekten çok iyi ya. Roket gibisin oğlum. Bunu kaybetmeyelim. Buna da bir isim verelim. Eve geçmeden lazım olanları buradan alıyorum. Bu büyüleri çıkartmayla uğraşmayız. Tamam, buradakileri hallettik. Şimdi eve geçiyorum. Orada bir büyü deneyeceğiz bakalım. At neredesin at? Burada. Atı kaybettim sandım. Gel buraya be oğlum. Al sana havuç. Altın havuç. Zıplamaya bak. Şuna bak. Evin üstüne zıplayacak neredeyse lan. Çok iyi bir atsın sen. Kesinlikle kaybetmemem gerekiyor. Şimdi isim vermedik. Tamam, isim vereceğim. Çok iyi at. Harika. İsim bulma konusunda çok iyiyim. Fark ettiniz mi? Aynen. Bayağı iyi oldu. Ulan hiç seviyem kalmamış ki ya. Mızrak büyülerini tamamlayabilmem için hiç seviyem kalmamıştı. XP kasmak için altın farmına geldim. Daha sonra mızraktaki büyüleri söktüm ve yenilerini bastım. Bu sırada da gece olmuştu. Tekrar savanaya döndüm ve zombi atı aramaya koyuldum. Aha, onun da doğdu bir tane. Oğlum siz de bir durun lan. Hey, fark et bakalım. Gel. Duvari savaşı yapalım seninle. İşte bu kadar. Ve zombi atımıza da sonunda kavuştuk. Uzun yıllardır oyunda var ama hiçbir zaman kendi dünyalarımızda göremiyorduk. Direkt evcilleşti lan bu. Eğeri bir alalım. Ve artık kontrolü de bize geçti. Bu da iyi. Fena değil ama bizim atımız da çok daha iyi bir at. Sesi de güzel. Ürkütücü bir sesi var. Şimdi buna tasmayı taktık. Sen gel bakalım bizle. Asıl atımıza bindik. Bu bunun hızına yetişebilecek mi? Yetişemiyor. Seni burada bırakıyorum. Sen nasıl olsa silinmezsin. Bunu aldım. Direkt ahırın oraya götürüyorum bunu da. Ve evet, biraz uğraştırdı ama atlarımızı da buraya getirdim. Çok iyi atımız burada. Direkt dışarı bağladım onu. Onlara da yer yaparız. Zombi atı buraya içeri bağladım. Çünkü bunlar güneşten hasar alıyor. Develer gibi güneşe dayanıklı değiller. Güneş görürse yanıyor. O yüzden bunu içeri bağladım. Bunu kapalı bir yerde tutacağız. Şimdilik bunlar burada kalsın. Oyunda karaya gelen bütün güncellemeleri incelemiş olduk. Şimdi okyanusta da bazı değişiklikler var. Yeni hayvanlar eklendi. Nautilus'ları bulmaya çalışacağız. Ve okyanuslarda bizi rahat bırakmayan tridentli boğulmuşlar da artık Nautilus'ları kullanabilecek. Bunların zombi halleri var. Saldırgan oluyorlar. Şimdi onları arayıp bulacağız. Suyun altını rahat görebilmek için bir tane gece görüş iksiri içelim. Aynen. Ortalık aydınlandı. Güzel oldu. İlk dalışımızı yapalım bu tarafa bakalım. Görünürde hiç Nautilus yok. Henüz bir Nautilus görmedim. Dünyamız eski olduğu için eklenmedi mi acaba? Uzak yerlere mi gitmemiz gerekiyor? Daha önceden buralar yüklendiği için şu an bize yüklemiyor olabilir.
Oo, bugün şanslı günümüzdeyiz. Üçünden de Trident'i düşürebildik. Aha, ilk Nautilus'u gördüm. Bu arkadaşlar da bu şekilde. Okyanuslarda böyle sakin sakin yüzerken göreceğiz. Bunların zombi varyantları var tabi. Aha, bir tane daha doğmuş. Umarım onlardan da görebiliriz. Oo, burada kalabalık oldu. Burada bir yerde bunların spam noktası var demek ki. Burayı unutmayalım. Eğer almamışım ya. Bunları sürebilmek için eğere ihtiyacımız var. Gidip eğer yapıp geleceğim. O arada bunlar büyük ihtimal silinecek uzaklaştığımız için ama spam noktasını aşağı yukarı anlamış olduk. Şuralara gelip bekleriz. Yine çıkar yenileri. Eğeri aldım geldim. Bakalım aynı yere yine iniyorum. Aynen. Daha yaklaştığım gibi zaten spawn oldu bir tane. Yalnız 3 tane kirpi balığımız var bir tek. Umarım bunları evcilleştirmeye yeterli olur. Birinci boş. İkinci boş. Hey, bir dursanıza oğlum. Bu. Evet. Üçüncüyü de deniyorum. Hadi. Hayır ya. Biraz balık tutmam gerekiyor galiba. İskeleye geldik. Burada oturup balık tutarız diye yapmıştık zaten. İlk defa balık tutacağız. Umarım hızlıca kirpilerden yakalarız. Bir tane geldi. Bununla denemek istiyorum hemen. Şuraya gitti bir tane Nautilus. Neredesin? Ha, burada. Hey. Hey, elimde kirpi balığı var. Evet, gel. Elimizde kirpi balığı tuttuğumuzda bizi takip ediyorlar. Aha, buna tek attık. Süper. Sağ tıklayıp eğerimizi de giydirdik. Boğuluyorum. Buna bir binebilirsem boğulmam bitecek ama bindim. Arkasından çıkardığı hava baloncukları sayesinde suyun altında nefes alabiliyoruz. Nautilus'lara bindiğimizde boğulmaktan da kurtulmuş oluyoruz. Ben bu yeni canlıyı sevdim. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Bir de atılma özelliğimiz var. Aşağıda bir bar oluyor bakın hemen canların altında ve ileri doğru hızlı bir atılım yapabiliyoruz. Bunu mızrakla beraber kullanabiliriz. Hemen şunun üstünde deneyelim hatta. Evet, mızrağı çektim. Oo, tek atıyor. Bayağı iyi hızlandırıyor demek ki bu. Baksanıza. Direkt mouse'la baktığımız yöne doğru da hareket ediyor. Çok çok iyi. Onları böyle serbest bıraktığınızda, binmediğinizde de sizden en fazla 16 blok uzaklaşıyorlar. Eğer yoksa 32 bloğa kadar da uzaklaşabildikleri oluyor yalnız evcilleştirilenlerin. Atlarda olduğu gibi bu dostlarımıza da zırh giydirebiliyoruz. Aha, ilk defa denk geldik bakın. Zombi Nautilus süren tridentli zombi. Hey, sakin ol. Peki buna ne dersin? İkisini birden biçtik. Zombiyi biçmeyecektim aslında ama aniden ileri atıldığı için bayağı ciddi hasar veriyor. Su altında tridentlilerden kaçma devri bitti yani. Evcilleştirdiğimiz Nautilus'lara zırh giydirebiliyoruz. Aynı atlarda da olduğu gibi. Ama bu zırhları kendimiz üretemiyoruz. Gömülü hazinelerden, gemi enkazlarından, okyanus harabelerinden bulabiliyoruz Nautilus'ların zırhlarını. Ben bu çevreyi yeterince yağmaladığım için buradan uzaklara gitmem lazım. Nautilus'u bırakacağım. Uçarak 2000 blok kadar uzağa gideceğim ve oralarda arayacağım. Bulmamız daha garanti olur. Daha sonra geri dönüp giydiririz beraber. Buna kayış mayış takılıyor mu bilmiyorum ama sandığa falan bindirebiliriz herhalde. Güzel, kayış takılabiliyormuş. Ona şöyle yapalım. Buraya direkt bağlayalım bu şekilde. Tamam. Burada beklesin bu. Biz gidip zırhını bulup gelelim tekrar. Bu yöne doğru uçalım bir süre bakalım. Bir saat boyunca gemi enkazlarını, hazine haritalarını ve okyanus kalıntılarını inceledim, aradım, taradım. Bir türlü istediğimiz zırhı bulamadım. Tam pes edip eve dönmeye karar vermiştim ve dönüş yolunda bir şey oldu. Aha, dönüş yolundayım ama şu gemiye de bir bakayım bakalım. Bunu atladım herhalde, görmedim galiba. Hazine haritası. Pek umudum yok ama son kez gidip buna da bakalım. Sandık burada, bulduk. İşte bu be. Tam vazgeçmiş, yere dönüyordum. Yine yoktur ama hadi bakayım diye aldığım hazine haritasından demir de olsa bir tane Nautilus zırhı bulmuş olduk dostlar. Geri kalanına ihtiyacımız yok. Şimdi doğruca evimize dönüp işlerimize devam edebiliriz. Evet, bizim yeni elemanın zırhını da getirdik. Hemen bir giydirelim. Oo, güzel durdu. Demir yakıştı buna ha. Elmas fazla parlak oldu. Netherite olabilirdi ama elmas bulamadık. Elmas bulsaydık Netherite'e çevirebilirdik. Neyse, Nautilus'un da güvenliğini sağladığımıza göre artık okyanuslardaki ilk farmımızı yapmaya başlayabiliriz dostlar. Hemen depolamaya gidiyorum. Farm malzemelerini alacağım ve farmı kuracağımız yere geçeceğiz hızlıca. Bu farmın yapımı ucuz. Öyle çok fazla malzeme istemiyor. Ben yapılarda düzgün taş kullanıyorum ama siz istediğiniz bloğu kullanabilirsiniz. İsterseniz kırık taşla yapın, hiç fark etmez. Yapımı kolay, ucuz bir farm. Sadece benim buzum azdı. Buz almak için karlı biyoma gittim. 4-5 stek kadar buz topladım ve bütün malzemelerimi bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi buradan farmı kuracağımız yere doğru geçebiliriz. Evet, malzemeleri ayarladık. Geldik. Şimdi buradan bizim elemanı alıyorum ve gardiyan farmını kuracağımız yere gidiyorum. Daha önce bütün şablonları bulmak için uğraştığımız videoda yaşlı muhafızlardan çıkan bir tane de şablon vardı. Onu bulmak için bir sürü gardiyan tapınağı yağmalamıştık. Evimize en yakın olan koordinatını ben o zaman almıştım. Şimdi oraya gidiyoruz. Bakın Nautilus nefesi etkisi olduğu için su altında da istediğimiz gibi hareket ediyoruz. Nefes problemi çekmiyoruz artık. Gerçekten güzel bir özellik oldu bu. Oho!
Lan Yunus balıkları zıplıyor suda. Bak onlar gibi biz de uçabiliyoruz ha. Çok iyi olmuş. Aha, aşağıda kapışabileceğimiz bir tane zombi Nautilus'lu trident var bak. Nereye gitti o? Kaybolmadı değil mi? Ha, burada. Çektik mızrağımızı. İleri atılıyoruz. Sıyırdı. Bu sefer tutturduk. Öncekinde inceleyememiştik. Yanlışlıkla kesmiştim onu. Bu sefer kurtardı paçayı bakın. Kaplaması falan güzel. Bununla beraber bu yeni güncellemenin bütün özelliklerine de bakmış olduk. Sizler de güncelleme hakkındaki fikirlerinizi yoruma yazabilirsiniz. Biz direkt farmı yapacağımız yere doğru geçelim. Orada görüşürüz dostlar. Evet, tapınağa geldik. Buradaki yaşlı muhafızları falan öldürdüğümüz için madenci yorgunluğu etkisi de almayacağız. Onlarla uğraşmayacağız ekstradan. Bir tek şu gardiyanlarla uğraşmamız gerekecek. Onlara da mızrakla tek atabiliyoruz zaten. Şimdi şuraya bir çıkalım biz önce. Farmı kurmaya başlamadan önce tapınağın kuzeybatı tarafını bulmamız lazım. Buradan hemen pusulama açtım. Kuzeybatı bu tarafa denk geliyor köşe. Farmı kurmaya oradan başlayacağız. Hemen Nautilus'la beraber o tarafa inelim. Şimdi kuzeybatı köşesine geldiniz. Buradan suyun yüzeyine kadar bir önce işaret olsun diye bloklarımızı diziyoruz. Tamam, şurası yeterli. Su yüzeyine kadar çıktıktan sonrası kolay. Yine bu tapınağa bakan köşesine geliyorsunuz. Tapınak tarafına doğru 3 blok geliyorsunuz. Bunları kaldırayım demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın burası 1, 2 ve 3. köşedeyiz. Burası bizim ilk spawn noktamız. Dünyayı oluşturduğunuzda Bedrock'ta bütün mobların spawn olacağı noktalar belli demiştik. Daha önce bazı farmlarda da bu mekaniği anlatmıştım size. Baskın farmında da işte sandıktan 3 blok sola gidince orası spawn noktası falan diye göstermiştim. Burada da şimdi aynı mantığı kullanacağız ve şu gardiyanların spawn noktalarının hepsini işaretleyeceğiz. Daha sonra kapatacağız ve işimize yarayanları açacağız sadece. Onlardan da farmımızı kuracağız. Şimdi buradan bu yöne doğru 10 blok gidiyorum. 10 bloktan sonraki 11. blok bu gardiyanların spawn olduğu nokta demek oluyor. Buraya yine ben işaretimi attım. Buradan 10 blok geldik ya, şimdi 15 blok gideceğiz. Ve 15 blok geçici blok koyduk. 16. bloğa da yapı bloklarımızdan koyuyoruz. Yine ileri 15 blok daha gideceğim. Bunu her seferinde saymayla uğraşmamak için şöyle blokları bölebilirsiniz. Bu şekilde daha hızlı yerleştirirsiniz. Sayma derdi olmayacağı için. Yine 16. bloğumu yapı bloğumdan koydum. Buradan ileri 9 blok daha gidiyorum. Ve yine buraya yapı bloğumu koydum. Buradaki aynı sistemi toplamda 5 sıra olacak şekilde bütün bu gardiyan tapınağının üstüne yapacağız. Hemen ben buraya şablonunu koyuyorum. Oradan ekran görüntüsü alarak da yapabilirsiniz dostlar. Biraz uzun bir işlem, uğraştırıyor. Ama sonucunda gerçekten iyi bir farm ortaya çıkmış olacak. O yüzden bence uğraşmaya değer. Şimdi bütün noktalarınızı yerleştirdikten sonra son bir işlemimiz kalıyor. Bu işlemi de yaptıktan sonra artık burada gardiyanlar spawn olamayacaklar. Bütün bu koyduğumuz blokları tapınağın zeminine kadar böyle aşağı doğru uzatacağız. Bu şekilde zemine kadar gittiğinizden emin olun. Yoksa başka yerlerde spawn olurlar ve farmınız çalışmaz. Ben şu an çakıla geldim, yani zemine indim. Ama garanti olsun diye bir blok daha aşağı ineceğim. Hatta 2 blok bile inebilirsiniz. Şöyle 2 blok daha aşağı inerek burayı kendi bloklarımızla doldurmuş olduk. Lan bizim Nautilus nerede ya? Bizden uzaklaşmaması lazımdı. Aslında bizi takip etmesi lazımdı da. Yani Wiki'de yazan öyle. Neyse, çıkar bir yerlerden. Şu an göremedim. Aynı şurada anlattığım şekilde bütün hepsini sırayla kapatıyorum. Farmı kurmaya başladığımızda istediğimiz noktaları kendimiz aktif edeceğiz. Ama ilk önce hepsini muhakkak kapattığımızdan emin olmamız lazım. Evet dostlar, bütün sütunları en alt zemine kadar indirdim ve hepsinin aralarına çektiğimiz sayılarını belli etmek için koyduğumuz geçici blokları kaldırıyorum. Farmın en zorlayan kısmı burası. Bunları ayarlamak. Bu işi bitirdikten sonra artık geri kalan sadece farmı kurmak ve o gerçekten basit. Bütün spawnerları kapatıp kapatamadığınızı anlamak için de şöyle sağda solda biraz gezinip bakarsınız. Eğer gardiyanlar doğmaya devam ediyorsa bir yerde bir sıkıntı var demektir. Bakın şu an benim olduğum bölgede hiçbir yerde gardiyanlar doğmuyor. Çünkü bütün spawn noktalarını bu şekilde kapatmış oldum. Bundan emin olduktan sonra merkezdeki spam noktasına geliyoruz ve farmımızı kurmaya başlıyoruz şimdi. Evet, ufak bir mola verdim geldim. Hem buradaki bloklar silinsin diye bekledim, hem de şu eleman yoktu piyasada, onu aradım buldum. Ona böyle geçici bir isim koydum. Deveye, ata falan ben isim vermiştim. Buna da siz isim verin. Yorumlarda yazın dostlar. Arasından en güzelini ben seçip buna koyarız isim olarak. Şimdi farmın inşasına başlayalım. En üstten 2 bloğu kırıyoruz. Daha sonra buraya buzlarımızı yerleştireceğiz. 6 tane buz yerleştiriyorum buraya. 3, 4, 5. Bu da 6.'sı. Daha sonra bunun etrafını döneceğim bloklarla. Burayı döndükten sonra bir blok daha yükseltiyoruz. Bakın spawn noktamız bu tarafta. Burayı açalım. Bir tane ruh kumu koyuyoruz. Şimdi etrafını kapatabilirim.
Şimdi spawn noktamıza geliyorum. Buradan alttan bir tane blok kırdım ve hemen bunun çaprazında sol üstündeki bloğu da açıyorum. Buralara piston yerleştireceğiz. İçeri tarafa bakacaklar. Buraya koyduğumuz pistonların birisi bir blok geride olacak, birisi tam içeride olacak. Buraya tuzak kapısı yerleştiriyorum bir tane. Hemen bu ruh kumunun yanındaki bloğa bir tane düğme yerleştirip daha sonra buradaki suyu sünger yardımıyla alıyoruz ve buraya 3 tane cam koyuyorum. Hemen bu camın arkasındaki 3 bloğu da kaldırıyorum. Şimdi buradaki spawn noktasındaki olayımız tamam. Şuradaki spawn noktasına bağlayacağız burayı. Onun için de aşağıya inip ruh kumundan itibaren böyle yine buz yolu yapıyorum. Yine burada da aynı şekilde şu en üstteki 2 bloğu kıracağım ve buraya buz yerleştireceğiz. Daha sonra buradaki bloklarımızı aynı şekilde uzatıyorum bu tarafa. Ve yine burayı da 2 kat olacak şekilde yapıyoruz. Buradaki spawn noktasına da şurada kurduğumuz piston sistemini kuracağız. Pistonlarımı yerleştirdim. 3. bloğa yine tuzak kapımı koyup üzerini camla kapatıyorum bu şekilde. Ve buradaki fazlalık blokları kaldırabiliriz. Buradaki suyu da yine sünger yardımıyla boşaltacağım. Bu gösterdiğim sistemin aynısını diğer 4 spawn noktasına da yaptım. Dikkat etmeniz gereken tek şey spawn noktalarını doğru yerden açtığınız. Üstten 2 blok kırıp o şekilde buzlarınızı yerleştirin. Ve pistonları koyduğunuz noktalara da dikkat edin. Gerisi zaten basit. Sadece blok örüyoruz. Hızlıca bunları halledip geldim. Bakın bu 6 spawn noktasının hepsini merkeze doğru bağladım. Şu alta koyduğumuz pistonların önündeki bloklar gardiyanların spam noktaları. O yüzden burayı suyla doldurmamız lazım. Buraya su koymazsanız gardiyanlar spawn olamaz burada. Onun suyunu da direkt bu pistonun içine koyuyorsunuz. Bu şekilde içeri su basmış oluyoruz. Aynı zamanda burası sayesinde sistemi de kapatıp açabileceğiz. Aynı şekilde tek tek alttaki bütün pistonların içini suyla dolduruyorum. Biz o taraflarda çalışırken burada gardiyanlar spawn olmuş bile. Bunları öldürmek için boş bıraktığımız bloğun üstüne bir tane trident atıyoruz. Sırayla bütün pistonların önündeki bloklara tridentlerimi atıyorum. Merkezdeki spawn noktamıza geldim. Buraya basit bir tekrarlayıcı devre kuruyorum hemen. Çalışmaya başladı. Bunu açıp kapatmak için de bir şalter koyup onunla kontrol edeceğiz. Bunu şimdilik koydum buraya. Daha sonra yukarı AFK noktamıza çekeceğiz zaten. Buradaki 2 pistonu tek şalterle kontrol edebilmek için uzatacağım buradaki sinyali de. Alttaki piston için buradaki pistonun yanına bir tane blok koyalım. Bir blok da hemen sağ üstüne doğru koyuyorum. Bu bloğun üstüne bir tane redstone meşalesi. Bu arada boş kalan yere de yineleyici koyup bunu 4 tik açmayı unutmayın. Bu önemli. Daha sonra bu araya bir basamak koyup redstone tozlarını şuradaki bloğa kadar uzatıyoruz. Buraya çektiğimiz sinyali alttaki pistona vermek için de buraya bir tane redstone tozu koydum. Bakın piston açıldı. Artık farmımız kapalı demek oluyor. Buradan açtığımda orası açılacak ve öldürücü sistemle beraber çalışmaya başlayacak. Oradan aldığımız sinyali diğer öldürücü sistemlerimize doğru da uzatıyorum. Sinyalin yetmediği yerlerde aralara yineleyici atacağım ve bu şekilde sinyali güçlendirip aynı sistemi diğer trident öldürücülere de kuracağım. Şu ara geçişlerde her zaman yarım basamak kullanın. Sinyali diğer bir spawn noktasına getirdiğinizde burada yaptığım şekilde yapın. Üstüne bir blok, yanına 2 blok atıp daha sonra aşağıdaki pistona doğru sinyali uzatacağız. Hemen yanına bir blok, bir tane geçici blok koyup üstüne de yapı bloğumu koyuyorum. Bunu kaldırabiliriz. Yine redstone meşalemizi, redstone tozumuzu ve yineleyicimizi koyuyorum. Bu yineleyicileri her yerde 4 tik yapacaksınız, unutmayın. Artık 2 pistona da sinyalim ulaşmış oldu bu şekilde. Böyle sinyalin azaldığı, yani redstone'ların böyle koyu renge döndüğü yerlerde yineleyici de kullanmayı unutmayın. Bol bol kullanın. Sıkıntı olmasın sonrasında. Tamamen aynı şekilde diğer bütün spawn noktalarıma bu sinyali uzatıp geliyorum dostlar. Bütün redstone'larımızı çektim. Şimdi bu şalteri bir açıp kontrol edelim. Her yere sinyal ulaşıyor mu diye. Evet. Yineleyiciler yandığına göre sinyal de gidiyor. Kapatabiliriz. Şimdi bir sonraki adımımıza geçeceğim. Gelen itemlerin hepsini yukarı göndereceğiz bu ruh kumu asansörüyle. O yüzden bütün spawnerların su yolunu bu merkeze doğru ayarlamamız lazım. Düğmeleri vesaire kullanarak doğru su akıntısını elde etmeye çalışacağız. Hemen bu tuzak kapılarından itibaren içeri değil, bakın bu tuzak kapılarından sonraki bloğa suyumuzu bırakıyoruz. Bu taraftan da koyarsam aynen ortaya gelenler direkt içeri kısma gidecek. Hemen bu tarafına bir düğme koyup su akıntısını sadece bu yöne doğru yönlendirmiş oluyorum. Aynı şekilde diğer tuzak kapıların yanına da sularımızı yerleştirelim. Bakın burada ölenlerin malzemeleri kalmış. Şimdi su yoluyla bunları ortaya göndereceğiz. Nereye kadar gitti? Burada bir tane kısa kaldı. Bunu bir tane geri alırsak olay çözülür gibi. Buradan kaldırayım suyu. Bir blok yana aldım. Aynen. Şimdi bakıyorum. Evet. Gelen item direkt ortaya doğru gidiyor. Harika. Suları yerleştirirken dikkat edin. Bütün su akıntılarının merkeze doğru gittiğinden emin olun. Hızlıca bu suları da ayarlayayım. Geleyim dostlar.
Şimdi bütün sularımızı buraya yönlendirdiğimize göre yukarı doğru bir camdan platform yapalım. Malzemelerin yukarı çıkması için. Hemen buraları da camlarla kapatıyorum. Hızlıca bir 85. bloğa kadar çıkalım. Marker'ı kullanarak bir doğru noktada mıyız diye bir bakalım. Buradan spawn alanını seçiyorum. Yeşille kırmızının arasında kalması lazım bütün spawn noktalarının. Şimdi onları bir kontrol edeceğim. Buradakiler tamam. Kırmızının içindeler. Bu taraftakiler de aynı şekilde. Yeşil ve kırmızının içinde. Burası bak yeşile çok yakın. Buradaki spawn noktasında sıkıntı yaşayabiliriz. AFK noktamızı birkaç blok daha yukarı alırsak garanti etmiş oluruz işi. 90. yüksekliğe kadar bir çıkıyorum. Spawn alanımızı şurada bir gösterelim bakalım. Evet, merkezdeki spawn noktalarında garantiye almış olduk bu şekilde. 90. yükseklik bizim için ideal. Cam borumuzu hızlıca yukarıya doğru tamamlıyorum dostlar. Daha sonra en üstten bir kova su bırakıp burada bir su akıntısı elde ediyorum ve kelplerle burayı sınırsız su haline getiriyorum ki XP'ler ve diğer malzemeler direkt yukarı bize doğru gelsin. Buraya depolama sistemini yapacağım. Yerimizi tam belli edebilmek için önce şurayı bir kapatıyorum. Daha sonra buraya çiftli sandıklarımı atıyorum. 3 tane çiftli sandık olsa burada yeterli olacaktır. Buraya ayırıcı sistem kurmayacağım. Zaten 3 farklı malzeme kasabileceğiz sadece bu farmda. Onlar da direkt bu sandıklara da olsa yeterli olur. Hunileri de bağlıyorum bu şekilde. Bu kenarları da kapatalım. Su akıntımızı ayarlayalım. Buradan 2 blok uzattım. Bu kenarları da birer blok uzatıp şuraya bir tane düğme koyacağım. Malzemeler sandıklara, XP'ler de direkt olarak bize gelecek bu sayede. Bizim direkt burada sadece AFK olarak beklememiz yeterli olacak. Malzemeler sağa sola gitmesin diye bu üst tarafını da kapatın tabi, unutmayın. Şimdi farmı başlatacağımız şalter aşağıda ya, onu biz yukarı doğru çekeceğiz direkt. En kolay yolu böyle camlarla redstone kulesi yapmak olacak. Sinyali en yukarı taşıdım ve şalterimizi de buraya attım. Artık buradan açıp kapatacağız farmı. Şalteri ittiğimizde direkt çalışmaya başlıyor. Bakın spawn oldu bile gardiyanlar. Bakın XP'ler direkt bize geliyor. Malzemeler de buradaki sandıklara doluyor. Şöyle göstereyim. Şalterin sinyalini yukarı çekerken de çalışıyordu. Bu kadar malzeme birikmiş bile. Farm bayağı hızlı çalışıyor dostlar. Bu farmı da şu yüzden yaptım. Ben prizmarin bloklarını seviyorum. Build'lerde falan güzel görünüyor. Onları elde etmemizin tek yolu da bu. Gelip böyle sağda solda blok kazmaktansa, mesela okyanus tapınaklarını kırıp parçalamaktansa direkt bu şekilde farmını kurmuş olduk. Aynı zamanda deniz feneri de üretebiliyoruz bu eşyalarla. Her farmımızda olduğu gibi buradaki farm içinde kendimize has bir build yapacağız. Hızlıca gidelim beraber build malzemelerinin hepsini bir toparlayıp tekrar gelelim dostlar. İlk önce beton fabrikamıza geldim. Bize bir şalkır dolusu kum taşı lazım. Bunun için de 2 şalkıra yakın kum gerekiyor. Bu yüzden önce burada kumları çoğalttım. Direkt burada kum taşına çevirip daha sonra şalkırıma yerleştirdim hepsini. Hazır buraya kadar gelmişken farklı renklerde betonlar lazımdı. Onları da hızlıca ayarladım. Ayrı bir şalkıra yerleştirip direkt beton fabrikasından ayrıldım. Ürettiğimiz kum taşlarını pürüzsüz kum taşına çevirmek için ocağa geldim ve bunları pişirmeye bıraktım. Yaklaşık yarım saatte bütün taşlarımız pişmiş oldu ve bunları şalkırıma doldurup sıradaki adıma geçtim. Hemen hemen her build'imizde terakotaları da kullanıyoruz. Bunların renkli hallerini. Her build'e yetecek kadar gidip toplayıp geliyordum ama bu sefer bir değişiklik yapmaya karar verdim. Yanımda her zaman fener yapabilecek malzemeleri taşıyorum. Buraya hızlıca bir fener kurdum ve uzun süre boyunca bizi götürebilecek kadar terakota toplamaya başladım. Çabukluk etkisiyle beraber bu dağı bir saatte yok edebiliriz aslında ama ben abartmadım. Bir şalkır kadar topladım. Bu bize uzun süre yeterli olacaktır. Şimdi bir sonraki ve son malzememizi toplamaya geçebiliriz. Bize 4 stack kill lazım. Killleri tek tek okyanustan toplamaktansa daha önce madenlerde gezerken keşfettiğim Lush Caves'e doğru gidiyorum. Lush Caves'ler en çok kill barındıran yerler. O yüzden hızlıca buraya gittim. İhtiyacımız olan killleri toparladım ve doğruca Guardian Farm'ın oraya gidip bu build'imizi yapmaya başladım dostlar.
Evet dostlar, nihayet bu build'imiz bitti. Gardiyan farmına bir yaşlı gardiyan heykeli iyi gider diye düşündüm. Benim içime sindi, güzel bir yapı oldu burada. Yüzgeçlerin ucuna da ışık taşlarından koydum. Geceleri parlıyor ve güzel bir görüntü oluşturuyor. Umarım sizler de beğenirsiniz. İç kısmına da böyle bir build yaptım. Buradan kastığımız blokları kullandım tamamen. Zemine dokunmadım. Zemini değiştirirsem dışarıdan build çirkin görünecekti. O yüzden bu şekilde bırakmaya karar verdim. Diğer bir dört tarafı ve tavanı da bu şekilde kapattım. Buranın build'ini yaparken farmı açık bıraktım. Hem bir sürü malzeme kasmış olduk hem de biraz seviye kastım. İniş çıkışımızı buraya iskelelerle ayarladım. Direkt uçarak geleceğiz zaten buraya. İskelenin içine girip roket kullandığınızda da uçabiliyorsunuz. Direkt bir roketle en üste kadar çıkmış oluyorum bu şekilde. İniş çıkış bana böyle rahat geldi. Evet dostlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Yine bir sürü iş yaptık. Aynı zamanda yeni gelen Months of Mayhem güncellemesinin de bütün incelemelerini yapmış olduk. Güncelleme ve bölüm hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.